Zorqv youh, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc daaih yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv siang-hnyangx oc, 2025 yiem naaiv zih hlaax saeng-10 oc, zorqv yie. Fih hnangv nyei yaac zorqv yie bun taux biei dauh fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng, guoqv liemh fin-saeng, zanc fin fin-saeng, caux jienv Tien Bung fin-saeng oc, zorqv yie oc. Zorqv yie oc laah, zorqv yie. Zorqv ga'saatv bouh buoz cuotv oc, hnangv janx-taiv. Taiv deix nor, Taiv deix nor wuov bouh buoz oc, bouh buoz zorqv yie. สวัสดีครับ สวัสดีครับ. A'hneiv oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oix zipv mbuo bieqc daaih buangh doic oc, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih zuqc yietv zuqc nyeic nyei oc, hoqc jienv Ging-Sou yietc kang jiex kang mingh. Liuz yiem ih muonz oc, lengc jeiv nyei ih muonz mbuo zuqc yietv zuqc nyeic nyei hoqc taux yietc norm hoc dauh, Saa^lo^morn lorz baamh gen nyei njien-youh nor. Ih muonz se yaac fuqv fin-saeng daaih njaaux oc, yiem naaiv norm hoc dauh. Mienh muoz aac, hnangv nor mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, aengx juangc jienv fih hnangv nyei zatv fungx bun mbuo nyei doic, mbuo jiu-baang doic yietc zungv juangc jienv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, gorx-kaeqv. Za'gengh nyei laah, haiz longx hnyouv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic lorqc. Yie mbuo mv bung juangv deix lorz zoux genx buov haa, ih zanc naaiv haaix haa camv nyei gorngv waac camv naaic haiz hopv aqv. Longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh i buo dauh fin-saeng caux dauh youh laai yiem naaiv dienx taaih oc. Tin-Hungh corc dorh jienv goux jienv mbuo dauh dauh baengh orn nyei duqv buangh doic, haiz longx hnyouv laah. Yiem nzoih nyei oc, mbuo yiem nzoih nyei, ih muonz yiem nzoih biaa dauh nyei oc. Tin-Hungh ziouc se liouh jienv biaa dauh nyei buangh jienv mienh muoz. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo bun qangx oc, yietc zungv fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. Mangc gaax maaih deix hnyouv oc, yietc norm leiz-baaix jiex daaih oc, mv duqv buangh lengc jeiv nyei yaac fuqv fin-saeng oc, wuov norm leiz-baaix lengc jeiv nyei buangh zuqc jiepv sic nyei sic, mv duqv bieqc daaih hnangv nor nor jiu tong deix mienh muoz, yaac fuqv fin-saeng aac. Orv, a'hneiv haic duqv nduov wuov buangh mienh muoz gorngv nduov wuov baengh orn siang-hnyangx oc. Mba'hnoi ganh dauh duqv gorngv yaac maiv yaac gaengh duqv gorngv, se weic hnoi nyei siang-hnyangx hnoi dongh duqv buangh mienh muoz nduov wuov yiem naaiv dienx taaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx hnangv nor aengx duqv buangh maaih maengc ziangh jiex mingh aengx yietc hnyangx oc, bieqc siang 2025 nyei hnyangx. Nduov wuov hnamv gorngv ih hnyangx benx yaac benx yietc hnyangx nduov wuov mbuo liuc leiz mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux, puix mbuo nyei hnyangx-jeiv, yietc wuonc yietc douc, zuangx Tin-Hungh, zuangx Yesu aengx gauh camv jiex daaih wuov hnyangx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc, bun mbuo haih tengx mbuo zuangx Tin-Hungh, haih tengx mbuo nyei maengc aengx hlo faaux benx domh mienh yietc hnyangx se yiem mbuo hoqc Ging-Sou, juangc jienv hoqc Ging-Sou ceix lingh wuonh naaiv, bun mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih dorh mbuo nyei maengc aengx hlo faaux yiem zuangx jienv Tin-Hungh mingh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Fin-saeng aac, yiem lengc jeiv nyei wuov muonz oc, duqv buangh zuqc jiepv sic nyei sic hnangv nor, aa maa longx fai hnangv nor nor jiu tong. Yie mingh Singx Haaix zipv siang-hnyangx caux jienv lai jienv fin-saeng mbuo deix lorqc. Nzuonx maengc wuov, gorngv maaiz maeqc, buatc janx wuonh maeqc, huonh huonh nyei, jorm jorm nyei, aengx caux wuov maiv kaam gaam daaih maaiz nzuonx daaih nor bun maa nyanc nor, nyanc liuz ninh ga'sie fiev duqv kouv gorx, fiev duqv kouv gorx, fiev liemh lov, zuqc da'nqaang dorh ninh mingh Singx Haaix hungh mor, dorh jienv dongh wuov mbuo cuotv dienx taaih daaih wuov norm hnoi, dongh wuov laengz zingh Tin-Hungh mingh taux se ninh duqv dongh wuov janx tengx ninh doqc gaeng la'haic yiem ga'sie, liuz aengx duqv bungx wuov wuom, wuom nzauv nyei wuom bieqc mingh tengx ninh maaih qaqv henv taux daaih. Ih zanc se mv baac dongh henv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz oc, dongh jiex daaih mbuo duqv haiz fienx mbuo yaac duqv juangc jienv daux gaux weic orqc. Hnangv naaiv nor, bun cing gorngv aa maa longx faaux orqc. Hnangv laengz zingh Tin-Hungh. Guv liemh fin-saeng aac, yietc norm leiz-baaix jiex mingh hnangv nor, yiem Meiv Guoqv haiz douz zieqc nyei jauv, yiem leih go nyei haah, fin-saeng mbuo yiem naaic California. O, zeiz nyei, nduov wuov, nyungc-nyungc se laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Liuz cuotv liuz naaic yiem yie mbuo naaiv mingh wuov, nziex niouv cie naaiv se hietc norm ziangh hoc mv bei. Yie naaic gaax wuov yie mbuo nyei Faam Weiv ninh gorngv, ninh zoux gong nyei se mangc taux deix dorngx nyei nor. Yie gorngv mbuo naaiv zoux hnyungv yaac duih mbiungc nyei, yaac juangv gau, mv baac ndiev zoux hnyungv naaiv lungh juangv lungh duih mbiungc. Ninh gorngv wuov ndiev naaic hnangv naaiv, wuov ndiev naaic ndau nqaai gau, yaac maaih nziaaux hlo, da'faanh yietv cuotv norm da'fingx nor ninh laanh jienv mingh, ninh hnangv naaic gorngv orqc. Nor ganh nyungc ni fin-saeng mbuo se longx nyei saah? Jiex mingh naaiv se nyungc-nyungc se longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh juangv deix oc, mv gaengh duqv jaiv la'siouv guangc hnangv. Zingh maaiz mv baac juangv youz saah, mv baac Naaic gorx-kaeqv haaix zanc haiz gorx-kaeqv gorngv yiem Zingh Maaiz zuangv haic, haaix zanc ninh kungx yiem wuov suangx ndui hnangv, haiz gengh juangv haic Zingh Maaiz. Juangv nyei, juangv nyei, laaic juangv nyei lorqc. Haaix dauh yiem Zingh Maaiz nor mbuox deix maah, yie mv kuv baeqc lorqc, yiem Zingh Maaiz yiem naaiv deix daaih. Nor mienh muoz mbuo yiem mbuo nyei dorngx, yiem mbuo nyei guoqv, yiem haaix norm saengv se jiu tong deix fienx oc. Yiem mungv naaiv nor haiz jorm faaux deix dien nor oc, mv gengh domh namx fai juangv oc hnangv naaic nor. Zanc fin-saeng ni yiem ndiev Naamh Bung hnangv haaix nor oc. Se a'hneiv nyei laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv muonz aengx duqv daaux nqaang daaih bieqc mbuo Iu-Mienh dienx taaih buangh doic juangc jienv hoqc Ging-Sou. Naamh Bung maengx se yaac loz-hnoi zanc yaac cuotv nyutc jorm nyei. Lungh muonz zanc yaac mba'hnoi yietv muotv liuz, lungh muonz zanc yaac juangv juangv nyei. Gorngv norm ziangh hoc la'buo zuqc cuotv gaengh ga'hnoi maengx nor oix zuqc zuqv jienv lui-siouv sic duqv. Nor se jangx kuh yiem oc, nor jangx kuh yiem, Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor haiz mv deix haiz wuov ga'fei nyei zinh, jaax-zinh faaux hlang deix camv nor daaih gaeqv ga'fei fai yiem ndiev Naamh Bung? Ga'fei ninh mbuo biouv nziouv nyei buonc gaeqv nzengc liuz lorqc, maaih ninh mbuo nyungc doh biouv-zaih mv gaengh hnangv, biouv-zaih se jiu-baang doic se mv maaih haaix buonc maaih camv ndongc haaix. Se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv gorx-kaeqv ni maaih deix hnyouv box deix bun mbuo muangx fai laeh? Guh haiz hiuv gorngv yiem Zingh Maaiz juangv hnangv. O laah, Zingh Maaiz naaiv daaih jiex liuz hnyangx jiez gorn zoux gong, yie mbuo gong-mienh da'yietv norm leiz-baaix, hiuv nyei haiz mv nangc njiec lorqc, mv nangc njiec, mv nangc njiec ndongh, njiec ndongh fai mv nangc ziangx nyei, mv nangc njiec ndongh nyei. Nyauv deix nyei, zimx jiex daaih. Aengx gorngv njang hnoi zungv yie mbuo naaiv benx leiz-baaix luoqc fai zungv horpc zuqc hitv kuonx nor, mv baac njang hnoi zuqc aengx mingh zoux gong nyei laah. Njang hnoi zuqc aengx mingh zoux gong huaav dienx taaih nyei, yie mbuo yietc zungv daaih zuqc mingh weic zuqc camv nyungc mbenc mv gaengh sung oc, nduov wuov. Maaih camv nyungc haic, nduov wuov, yietv jiez gorn naaiv mbuo cuotv dienx taaih naaic, dienx taaih nyei waac naaic mv haih dingh. Hnoi-hnoi daaih zuqc cuotv jienv mingh, gorngv mienh dingh mv baac ninh mv haih dingh nyei. Dienx taaih daaih zuqc cuotv waac nyei naaic, yie mbuo gong camv deix nyei. Se deix gong-mienh yietc zungv daaih camv nyei lorqc, mv baac deix nyauv deix nyei. Mv baac se jiex duqv nyei oc laah, laengz zingh Tin-Hungh diuv jauv qaqv. Naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh goux beu dorh jienv mbuo yietc hnoi jiex hnoi, yietc hnyangx jiex hnyangx, bieqc naaiv 2025 yaac tov Tin-Hungh oc dorh jienv mbuo, mbuo haih maaih qaqv aengx borngz jienv mingh oc, aengx nitv fatv Ziouv Tin-Hungh gauh fatv gauh longc jienv jiex oc, bun mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh gauh longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor yiem norm ziangh hoc oc, ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc ih muonz nyei Ging-Sou nor, mbuo daux gaux weic diqv dien oc. Maaih i ziex norm hoc dauh dongh mbuo oix daux gaux weic nor, nor dangv tov fin-saeng tengx daux gaux weic oc. Da'yietv norm hoc dauh se daux gaux weic yaac fuqv fin-saeng ih zanc yiem duqv, yiem wuov ziepc hlaax wuov nzuonx daaih yiem m'sieqv dorn wuic oc, liuz yiem taux ih zanc oc, hnangv naaic nor yiem taux zih hlaax daaih hnangv nor, yiem naaiv 13 oc, naaiv hnoi leiz-baaix yietv oc, fin-saeng oix nzuonx yietc hlaax nyieqc Meiv Guoqv oc, liuz hnangv nor nor daux gaux weic fin-saeng nzuonx cuotv jauv nzuonx taux oc Meiv Guoqv liuz baengh orn nyei yietc hlaax nyieqc. Liuz fih hnangv nyei, fin-saeng nzuonx nyei ziangh hoc yaac tov daux gaux weic oc fin-saeng nyei maa, Leiz Goiv Zoih oc, dongh yiem Zingh Kamv weic bun fin-saeng nyei maa sin zaangc wangc siangx nyei oc, mv dungx buangh zuqc hnyouv jiepv sin nyei sic weic zuqc fin-saeng jangx nzuonx huaav oc Meiv Guoqv mingh oc, yiem yietc hlaax nyieqc hnangv naaic nor bun fin-saeng aengx duqv nzuonx daaih caux maa baengh orn nyei yiem oc. Nor tov daux gaux weic Tin-Hungh ganh goux beu dorh jienv oc sin zaangc nyei jauv. Liuz aengx tov daux gaux weic norm hoc dauh oc. Da'nyeic norm hoc dauh se Naaiv Cing se oc, meih nyei nauz oc, ninh nyei m'zing lungh mangc mv nangc buatc. Norm mingh lorz ndie-sai, ndie-sai gorngv zuqc bun jauv-morz yiem ndau zingh haiv, maiv ndie-sai zorc, zuqc mingh taux ndiev zingh maaiz norqc. Tov Tin-Hungh dorh jauv. Laengz aengx jaa norm hoc dauh oc, aengx daux gaux weic Meih Mengh Dorc orqc. Meih Mengh Dorc se yietc dauh Namh Luqv nyei jiu-baang doic, yietc dauh dorc hnamv haic Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, mv baac dongh ninh nyei zuqc borngz nyei se cing-mborqc mun orqc. Cing-mborqc mun daaih mingh lorz ndie nyanc, cing-mborqc longx, ga'sie mbuoqc yaac mun mi'aqv. Duqv deix mingh ndie-sai biauv nyanc, ga'sie mbuoqc mun liuz, mv duqv nyanc zorc cing-mborqc mun, ga'sie mbuoqc longx, cing-mborqc aengx mun mi'aqv. Hnangv naaiv nor, deix caamx nor, dorc ninh gengh mun camv nyei, liemh zungv mv haih yangh jauv faaux mingh zoux leiz-baaix hnangv naaiv nor. Tov daux gaux weic naaiv dauh dorc oc, Meih Mengh Dorc orqc. Hnangv naaiv nor ninh cing-mborqc mun. Hnangv naaiv nor mbuo juix norm ziangh hoc bun Guei Liemh Saeng oc. Yie mbuo daux gaux oc. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih oc, tengx jienv yie mbuo yietc zungv maaih deix lungh ndorm, maaih deix lungh muonz, yie mbuo yaac duqv gapv naaiv daaih juangc jienv hoqc Ziouv ganh nyei waac, dongh meih oix njaaux yie mbuo nyei. Mv baac jiez gorn yie mbuo oix tov Ziouv ganh tengx jienv, dongh yie mbuo qiemx nyei, lengc jeiv nyei Yauh Fuqv Fin-Saeng ninh yaac nzuonx daaih goux ninh nyei maa duqv lauh aqv. Liuz Ziouv aac, taux naaiv leiz-baaix yietv ninh oix nzuonx naaiv Meiv Guoqv deic-bung yietc hlaax, nzuonx daaih mbenc ninh nyei sou, nzou sin nyei sou lo haaix deix jauv. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx jienv ninh nyei nyungc nzuonx yaac longx nyei, yaac tengx jienv naaiv domh miangh ninh ganh yaac gox aqv. Liuz maaih baengc daaih nyauv ninh lo haaix, Ziouv aac, ninh nzuonx nyei ziangh hoc se tov Ziouv ganh tengx jienv ninh, yaac haih jiex duqv mingh nyei, tengx ninh mun nyei dorngx, tengx ninh haih diev duqv. Ndau wuov tengx jienv deix camv dauh nyei ndau wuov fun aengx daaih tiuv jienv daaih mangc ninh goux ninh. Ziouv aac, ninh mbuo jiex mingh jiex daaih yaac gox diqv dien nyei. Liuz tov Ziouv ganh haaix zanc yaac ziux goux ninh mbuo jiex mingh jiex daaih. Yaac mv daan naaiv hnangv, yaac jangx taux ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv. Ziouv aac, gengh haiz oix bun ninh mbuo caux jienv duqv sienx Ziouv duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc. Tov Ziouv oc, tengx ninh mbuo deix mbenc deix jauv, tengx jienv domh miangh yaac longx nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Da'nyeic dauh se tengx naaiv Naaic Cing ninh yaac m'zing nangc njang. Ziouv, ninh oix dingc jienv mingh buangh ndie-sai tengx ninh longc wuov laser wuov tengx ninh zorc ninh. Ziouv, tov Ziouv ganh tengx oc, tengx jienv ninh. Mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh aah, maaih deix maaih ziex dorh yaac za'gengh zoux duqv longx nyei, mv baac yie mbuo oix bangc Ziouv da'yietv tengx jienv ninh, dongh buangh ndie-sai tengx ninh zorc nyei nyungc longx nyei, duqv ninh m'zing aengx njang daaih kuh mangc zoux gong zoux ziex nyungc haaix dorh ziepc Ziouv nyei en. Tov Ziouv tengx. Aengx jiex mingh, aengx taux naaiv Maaih Mengh ninh yaac ndau wuov benx cing-mborqc mun, zuov duqv cing-mborqc mun, nyanc ndie longx deix nor, ninh yaac aengx ndau wuov ninh nyei ga'sie mun lo haaix. Ziouv, yie mbuo baamh mienh nor gengh maaih ziex nyungc daaih nyauv yie mbuo, maaih baeqc daaih hoic yie mbuo, yie mbuo maaih ziex dorh yie mbuo gengh maiv haih tengx yie mbuo ganh hnangv naaiv. Ziouv aac, horpc Ziouv nyei za'eix, tov Ziouv tengx ninh oc. Liuz jiex mingh yaac maaih deix nziex maaih camv dauh nyei mv duqv gorngv mbuox yie mbuo, mv baac Ziouv aac, dauh dauh qiemx nyei wuov deix, tov Ziouv oc, ninh mbuo nyei baeqc mv gunv hnangv haaix nor, Ziouv ganh buatc hiuv nyei, tov Ziouv tengx oc. Tengx jienv yaac fuqv fin-saeng dorh yie mbuo ih ndorm Ging-Sou naaiv, tengx yie mbuo yietc zungv yaac haih mbenc mbuo nyei hnyouv muangx, tengx jienv fin-saeng yaac tov Ziouv ganh nyei waac yangh ninh daaih, tengx duqv yie mbuo muangx nyei mienh yietc zungv. Yie mbuo dor-ziec Ziouv, yie mbuo naaiv laengz zingh Ziouv aqv, dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh guei liemh fin-saeng oc. Hnangv naaic mienh muoz, mbuo mbenc ziangx fai? Se gorngv mbuo mbenc ziangx nor, mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc, dorh mbuo juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou oc. Ih muonz nyei Ging-Sou mbuo oix juangc jienv hoqc taux ndau wuov Gorngv Seix Zaangc, Gorngv Seix Zaangc Ging-Sou, mbuo mangc yiem da'nyeic zaang oc. Da'nyeic zaang gorngv seix zaangc Ging-Sou. Ndau wuov, mbuo hiuv duqv gorngv, gorngv seix zaangc nyei sou se ndau wuov, maaih mienh gorngv, o, maiv hiuv benx haaix dauh fiev. Mv baac zien nor yiem Ging-Sou gorngv jienv nyei oc. Se gorngv mbuo mangc ndau wuov, gorngv seix zaangc yiem da'yietv zaang, da'yietv zaang oc, mbuo duqv buatc taux gorngv ndau wuov, yiem da'yietv yiemc, da'yietv yiemc duqv buatc taux gorngv, naaiv se Ndaawitv Hungh nyei dorn, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei hungh wuov dauh cong-mengh fin-saeng gorngv nyei waac. Cong-mengh fin-saeng se ndau wuov mbuo hiuv duqv gorngv maaih cong-mengh jiex. Tov Tin-Hungh bun cong-mengh ninh, liuz Tin-Hungh duqv bun cong-mengh ninh, se ndau wuov Saa^lo^morn Hungh. Aengx yiem wuov 12 yiemc oc, 12 yiemc da'yietv zaang, cong-mengh waac yaac gorngv taux gorngv, yie cong-mengh fin-saeng yiem Ye^lu^saa^lem zoux jiex I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Hnangv naaic nor se mbuo da'haih gorngv ndau wuov mv buonv sou naaiv se weic benx Saa^lo^morn Hungh, dongh wuov maaih cong-mengh haic nyei hungh wuov dauh fiev nyei waac. Mbuo sienx gorngv, mbuo mangc Saa^lo^morn Hungh nyei maengc nor, mbuo buatc ninh ndau wuov jiez gorn aeqv, duqv taaih Tin-Hungh nyei, tov Tin-Hungh, mv tov zinh zoih, mv tov ndau wuov haaix nyungc, mv tov ndau wuov duqv haaix nyungc mengh dauh mengh hoc, mv baac ninh oix tov Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh. Naaiv nor mbuo buatc Tin-Hungh gengh bun ninh maaih cong-mengh longx haic. Mv baac yiem ninh duqv zoux jienv hungh aeqv, ninh maaih cong-mengh liuz aqv nor, mbuo buatc ninh nyei maengc gengh mv dorh yietc deix Tin-Hungh nyei eix. Ging-Sou zungv siang gorngv Saa^lo^morn maiv longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh hnangv Ndaawitv nor. Hnangv nor mbuo daaih hiuv duqv gorngv ndau Saa^lo^morn naaic duqv yietv butv zoih daaih, duqv mengh dauh mengh hoc daaih liuz duqv ndau wuov qangx daaih, ninh leih go Tin-Hungh. Mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei gorngv Saa^lo^morn leih go Tin-Hungh. Jiez gorn mingh ndau wuov longc auv camv, zoux ceix ninh jaa-dingh, ceix ninh nyei mengh dauh mengh hoc, ceix ninh nyei ndau wuov jaa-dingh jaa-dorngx lorz haaix, aengx ziex norm deic-bung dorh m'sieqv dorn daaih bun ninh longc, ninh yaac mv gunv haaix nyungc aqv, daaih longc nzengc aqv, mv gunv sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh longc nzengc. Setv mueiz ndau wuov mbuo buatc ninh gengh dorh I^saa^laa^en Mienh da'nqaang mingh baaix miuc-mienv, bun ninh nyei auv, jaav-zei auv lorz haaix duqv baaix ninh mbuo jaav-zei auv nyei ndau wuov miuc-mienv lorz haaix. Hnangv nor zoux bun I^saa^laa^en deic-bung waaic nzengc, bun wuov baeqc fingx mbienv hnyouv daaih bun ninh, liuz aengx bun deic-bung maaih benx i norm guoqv. Hnangv nor nor mbuo buatc taux gorngv dongh ninh fiev nyei ziangh hoc naaiv se mbuo buatc ninh fiev nyei waac se gengh njaaux duqv mbuo nyei. Hnangv jangx ninh maiv nangc mengh baeqc taux cuotv daaih nyei sic, mv nangc ndau wuov bieqc hnyouv taux cuotv daaih nyei jauv. Mv baac ndau wuov mv gunv maaih cong-mengh ndongc haaix, mv baac setv mueiz naaic mbuo yiem jienv zuiz gu'nyuoz naaic mbuo m'zing muangh mi'aqv. Cuotv daaih nyei jauv mv nangc bieqc hnyouv. Mv baac ndongc haaix yaac zeiz, ninh se aengx duqv fiev mbuox kuinx mienh gorngv ndau wuov heuc mienh ndau wuov oix zuqc taaih Tin-Hungh oc, oix zuqc taaih Tin-Hungh. Naaiv mbuo hiuv hnamv daaih, ninh fiev ziangh hoc naaic se benx ninh gox aqv, aav lamh nzuonx seix aqv, aav lamh nzuonx seix, aav lamh daic aqv. Cingx daaih haih hnamv duqv tong gorngv ninh lorz duqv nyei yietc zungv nyei sin zoih, yietc zungv nyei njien-youh nauc nyitc naaic, tengx hnyouv ninh mv duqv aqv, benx kungx-morngh. Gorngv kungx-morngh, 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 hnangv nziaaux buonc, hnangv zorqv nziaaux nor, duqv daaih yaac mingh mi'aqv, duqv daaih yaac nanv jienv liuz, duqv daaih yaac mv haih tengx hnyouv njoux hnyouv mbuo nyei maengc, mv haih bun mbuo maaih baengh orn caux maaih zuqc nzauh, zuqc maaih waac-naaic ziex nyungc dongh wuov mv mengh baeqc nyei jauv. Nor nor ndau wuov mbuo hnamv daaih cong-mengh naaic aqv, mv gunv mbuo cong-mengh ndongc haaix hlo, doqc ndongc haaix hlang, mv baac gorngv mv taaih Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc njoux mv duqv mbuo nyei maengc orqc. Ndau wuov setv mueiz se daaih ndau wuov oix zuqc kouv, setv mueiz daaih zuqc buangh la'nyauv nyei jauv. Mbuo zoux, ninh naaiv zoux bieiv goux deic-bung nyei mienh, mv daan ninh nyauv naaiv, nyauv taux yietc zungv ndau wuov yietc norm deic-bung nyei jauv-louc nzengc aqv. Mienh muoz-doic naaiv yaac njaaux mbuo oc, mbuo dongh wuov zoux bieiv dorh jiu-baang fai zoux bieiv dorh mbuo nyei, dongh wuov Tin-Hungh bun mbuo dorh nyei ba'gi yungh fai mbuo hnamv daaih mbuo nyei zuiz dongh mbuo bingx jienv zoux fai mbuo zoux mv zingx fai mbuo yaac mv zuqc yangh, mbuo mv yangh doix Ging-Sou nyei waac naaic aeqv, mv nyauv zuqc ganh dauh nor, zien-zien nyauv nyei oc, mienh muoz. Nyauv zuqc ganh dauh caux jienv, ganh dauh paanx taux ganh dauh caux jienv, paanx taux jiu-baang caux jienv, zoux bun ziex dauh mienh ndiev zuqc ndorpc, aengx zoux bun mienh buatc nyungc zeiv mv benx. Sienx fim mv henv nyei mienh haih gan jienv mbuo mingh zoux mv benx nyei jauv la'haaix. Mv deix naaic yaac benx nyauv nyei jauv. Cuotv daaih lorqc, ndau wuov buatc hnangv jangx, o, njien-youh nyei, mv baac setv mueiz mbuo duqv daaih nyei, ndau wuov kuh morngh mi'aqv, kuh morngh hnamv loqc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv nor, yie oix dorh Saa^lo^morn ninh, mbuo buatc yiem naaiv da'nyeic zaang ninh mauv baamh gen nyei jauv, ninh ei ninh nyei hnyouv zoux nyei jauv. Liuz aeqv, ndau wuov setv mueiz duqv haaix nyungc. Mbuo aengx dorh da'beiv Baulo, Baulo gong-zoh wuov, Yesu ginv ninh daaih benx gong-zoh dauh. Baulo dongh wuov ninh heuc Saulo, nqa'haav Tin-Hungh, ninh ging borqc jiu-baang, ninh nqa'haav Yesu buangh ninh. Liuz aeqv, ninh duqv ndortv njiec maaih diqc daanx, liuz ninh duqv goiv hnyouv zipv Ziouv Yesu liuz, ninh zieqv duqv Yesu daaih, ninh fungx ninh nyei maengc nzengc bun Tin-Hungh. Se ndau wuov zoux Tin-Hungh nyei gong, douc kuv fienx, liepc jiu-baang. Naaiv mbuo oix dorh naaiv Saa^lo^morn Hungh Diex nyei maengc caux ndau wuov, naaiv ndau wuov Saulo, caux naaiv Saa^lo^morn Hungh Diex caux wuov Baulo nyei maengc oc. Baulo nyei maengc da'beiv oc. Naaiv gorngv Saa^lo^morn lorz baamh gen nyei njien-youh. Aeqv, mbuo da'beiv taux Baulo oc. Kungx-morngh se Saa^lo^morn nyei maengc setv mueiz. Baulo naaiv mbuo buatc nqa'haav duqv ziangh maengc nyei ningv, duqv ziangh maengc nyei ningv. Naaiv nor mbuo mangc gaax, naaiv benx fangx oc, Saa^lo^morn, Saa^lo^morn caux wuov Baulo oc. Saa^lo^morn se benx hungh diex. Zaaix bung Saa^lo^morn Hungh Diex, mbiaauc bung se Baulo. Jiex mingh mbuo mangc gaax, Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo i dauh nyei maengc. Maaih camv norm dorngx gauh mbuo horpc zuqc beiv, mv baac ih hnoi yaac ginv i ziex norm hoc dauh beiv hnangv oc. Beiv nduov Saa^lo^morn caux Baulo oc. Da'yietv Saa^lo^morn, da'yietv nyungc aeqv, ziangh ei ganh nyei eix. Ziangh ei ganh nyei eix. Mbuo buatc Baulo bung aeqv, ziangh ei Tin-Hungh nyei eix. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Saa^lo^morn nyei buonc aeqv, ninh gorngv yiem wuov da'nyeic zaang da'10 yiemc gorngv, ndau wuov, yie nyei m'zing buatc oix longc haaix nyungc, yie maiv ngaengc. Yie nyei hnyouv oix zoux haaix nyungc duqv njien-youh, yie yaac maiv laanh. Eix leiz se m'zing, da'faanh m'zing buatc aqv, zoux aqv nyungc. M'zing buatc oix duqv, lorz taux duqv. Haaix nyungc ndau wuov benx fai mv benx fai longx cing-nzengc fai mv cing-nzengc fai Tin-Hungh a'hneiv fai Tin-Hungh mv a'hneiv naaic, ninh daaih mv ngaengc aqv nyungc. Ninh daaih ei jienv ninh hnyouv zoux aqv, ei jienv ninh oix wuov zoux aqv. Ninh maiv ngaengc gorngv, ov, naaic se mv benx ov, naaic Tin-Hungh bun mbuo zoux, naaic se ndau wuov mv cing-nzengc ov, naaic Tin-Hungh mv a'hneiv ov, mv hnamv taux laaix nyungc. Mv ngaengc jienv ndau wuov hingh deix waaic nyei jauv, dongh seix hnyouv nyei sic fai la'hlopv nyei jauv. Da'faanh ninh duqv hnangv, ninh buatc hnangv, ninh daaih oix lorz taux duqv nzengc aqv. Hnangv nor, yie nyei hnyouv oix zoux haaix nyungc duqv njien-youh, yie yaac maiv laanh. Ninh nyei hnyouv oix zoux haaix nyungc da'faanh benx njien-youh nyei jauv, ninh mv laanh aqv. Hnangv nor, haiz ndau wuov mienh mborqv lorh mborqv nzox, la'kuotv mbopv mbopv nyei, haiz ndau wuov buoz-zaux dongz aqv, ziouc faaux mingh cangx heix la'haaix aqv. Hnangv nor, benx njien-youh nauc nyitc nyei jauv, ninh gengh hnyouv oix haaix nyungc, ninh da'faanh zoux bun ninh ndau wuov diuv, zoux bun mienh camv topv diuv mbiouh mbiouh nyei nquin daaih king ndau. Ninh haiz, ov, naaic muonc haic, yie caux jienv hopv. Naaiv hnangv nor oc. Mienh gorngv haaix nyungc diuh siqv kuv haic, o, yie caux jienv hopv. Maiv maaih haaix nyungc dongh wuov ninh dongh wuov haiz maaih jauv daaih, o, laanh jienv mbuo maaih Ging-Sou waac daaih laanh jienv mbuo gorngv mv gunv zoux naaic, mv gunv naaic yaac ninh zoux caux nzoih nzengc, dongh ninh nyei hnyouv oix zoux aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo se gorngv mbuo maaih nyungc maengc nor gengh dongh wuov, gengh bun apv eix gunv yaac oc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx bun apv eix gunv, heuc mbuo bun Singx Lingh dorh. Naaiv hnoi-hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haiz Singx Lingh nzaeng mbuo nyei nyei, haiz Singx Lingh donv mbuo nyei, haiz Singx Lingh daaih laanh mbuo nyei, haaix nyungc dongh mv horpc wuov. Yie hnamv daaih, dongh wuov Tin-Hungh nyei waac yaac mbuo cuotv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mbuox mbuo gorngv, o, Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Mv baac bun taux Saa^lo^morn nor ninh dongh wuov norm ziangh hoc naaic kuv nzengc Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mv dorh Tin-Hungh nyei jauv daaih laanh ninh aqv. Dongh wuov mbuo aengx buatc yiem naaiv se mv duqv mborqv njiec, mv baac da'2 zaang da'3 yiemc oc. Saa^lo^morn gorngv, Yie hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih baeng a'ngunc, dongh wuov haih bangc a'ngunc diuv bun yie nyei sin kuh yiem, yaac longc cong-mengh nyei hnyouv dorh aengx longc hngongx nyei jauv. Yie oix hiuv duqv baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev nanv nyei ziangh hoc zoux haaix nyungc gauh longx jiex. Leiz se seix nzengc aqv. Da'faanh baamh mienh zoux haaix nyungc dongh wuov longx fai oix hiuv daaih nor ninh ziouc seix zoux nzengc. Da'faanh baamh mienh zoux nyei jauv, a'ngunc diuv haaix nyungc diuv kuv jiex ninh oix seix nzengc. Naaiv se benx Saa^lo^morn nyei maengc oc. Ninh se dongh wuov gengh ei ganh nyei eix zoux, mv zeiz ei Tin-Hungh. Hnangv nor gengh korv-fiqv haic. Jiez gorn wuov Tin-Hungh bun cong-mengh ninh setv mueiz, duqv mengh taux mengh hoc daaih la'kuqv Tin-Hungh, buatc m'zing buatc nyungc yaac mv ngaengc aqv. Dongh wuov hnyouv oix zoux nyungc yaac mv maaih dauh daaih laanh duqv. Ging-Sou yaac laanh ninh mv njiec, Tin-Hungh yaac laanh ninh mv njiec. Hnangv naaic, mbuo mangc Baulo bung ni, Baulo hnangv haaix nor, yiem mbiaauc bung mbuo buatc taux Baulo. Baulo naaic ziangh ei Tin-Hungh nyei eix. Baulo hnangv nor gorngv, ninh duqv goiv hnyouv liuz, ninh zieqv duqv Yesu liuz, ninh gorngv, Gauh camv jiex, maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei sin fai yiem tin-dorngh nyei sin, mbuo zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Ninh yaac fih hnangv nyei lorqc, ninh yaac benx yietc dauh baamh mienh, dongh wuov yiem jienv naaiv baamh gen dongh zuqc seix hnyouv, dongh wuov buatc camv nyungc dongh wuov baamh gen nyei njien-youh naaic nyeic. Mv baac ninh mv ei deix nyei. Ninh jangx taux gorngv ninh nyei maengc nyei ziangh hoc dongh ninh maaih naaic, ninh nyei zoux nyei sic dongh ninh horpc zuqc ginv zoux nyei jauv naaic, zoux dongh wuov Tin-Hungh horpc hnyouv wuov, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh a'hneiv wuov. Baulo ninh hnangv nor. Hnangv naaic se za'gengh daaih ngaanc haic Saa^lo^morn oc. Saa^lo^morn maiv ei Tin-Hungh aqv, ei ninh ganh nyei hnyouv hnangv nor. Naaiv jiex daaih Saa^lo^morn lorz hnyouv hanc nyei sic, lorz hnyouv hanc nyei sic. Yiem ndau wuov da'2 zaang da'1 yiemc, naaiv ndau wuov Cong-Mengh Waac da'2 zaang da'1 yiemc, Yie yiem hnyouv hnamv daaih maah! Yie oix zoux njien-youh nauc nyitc nyei sic, seix mangc orn-lorqc hnangv haaix nor. Seix mangc orn-lorqc hnangv nor. Hnyouv hnamv cuotv gorngv, daaih maah, ih hnoi naaiv mbuo mingh seix mangc njien-youh nauc nyitc nyei jauv, zoux njien-youh nauc nyitc nyei jauv hnangv nor. Da'10 yiemc ninh gorngv, Yie nyei m'zing buatc oix longc haaix nyungc, yie maiv ngaengc. Yie nyei hnyouv oix zoux haaix nyungc duqv njien-youh, yie yaac maiv laanh. Hnangv nor, daaih hnangv jangx mbuo doqc jiex daaih nor oc, se benx wuov ninh lorz mbuo hnyouv hanc zoux nyei sic aqv. Hnyouv hanc zoux nyei sic. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mv dungx ei hnyouv hanc zoux, oix zuqc ei Singx Lingh. Mv baac ninh lorz hnyouv hanc zoux nyei sic, aapv eix dorh nyei jauv. Ninh gengh yungz ninh nyei apv eix, apv eix oix haaix nyungc ninh yungz ninh apv eix, orqv eix nyei jauv yaac oix haaix nyungc ninh yungz taux biauv. Hnangv nor, hnangv naaic ninh nyei maengc gengh ndau wuov buangv nzengc baamh gen mi'aqv. Se ndau wuov hnoi-hnoi mbuox jienv ninh ganh gorngv mbuo daaih maah, mbuo mingh lorz njien-youh ndortv norm ngaengc nyei jauv. Mv hnamv taux gorngv oix haaix nor fu-sux Tin-Hungh, ndau wuov duqv ndau wuov Tin-Hungh a'hneiv ninh nyei maengc, yie mv hnamv taux naaic. Za'gengh maaih Baulo ni, Baulo aqv, lorz doix-ngaanc nyei jauv oc, lorz cing-nzengc nyei sic. Da'nyeic Ko^lin^to da'7 zaang da'1 yiemc, mbuo buatc Baulo gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, ninh ganh yaac lorz, mv baac ninh aengx kuinx mbuo caux jienv, kuinx sienx Tin-Hungh nyei mienh caux jienv ninh lorz. Ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh laengz naaiv deix waac bun mbuo, mbuo ziouc oix zuqc zoux cing-nzengc nyei. Haaix nyungc bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc, oix zuqc simv nqoi, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, ziouc zoux cing-nzengc taux daauh. Gengh ganh nyungc, gengh nduov doix-ngaanc gorngv, ninh gorngv heuc mbuo haaix nyungc dongh zoux bun mbuo sin maiv cing-nzengc. Gunv ninh ndongc haaix orn-lorqc, ndongc haaix nauc nyitc, mbuo mv zoux. Mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv hnangv, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh cing-nzengc. Tin-Hungh cing-nzengc, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei baeqc fingx oix zuqc cing-nzengc mi'aqv. Hnangv nor se daaih haih zuangv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. I^saa^laa^en Mienh benx Tin-Hungh nyei deic-bung. Hungh diex yaac horpc zuqc hnamv taux gorngv mbuo benx Tin-Hungh deic-bung naaic, mbuo zuqc dorh mbuo baeqc fingx zuangv Tin-Hungh, mv baac ninh mv hnamv taux aqv. Ninh mbiouh hnyouv mbiouh mi'aqv, mbiouh baamh gen nyei jauv mi'aqv. Liuz aeqv, Ging-Sou heuc mbuo gorngv, mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc oix zuqc simv nqoi. Se gorngv maaih haaix nyungc mbuo hnamv maiv cing-nzengc, gaanv deix dingh, gaanv deix simv, gaanv hiuv duqv naaiv mv puix Tin-Hungh aqv, mbuo gaanv deix simv nqoi. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh ziouc zoux cing-nzengc taux daauh. Naaiv Baulo se benx yietc dauh dongh wuov gamh nziex Tin-Hungh. Ninh nyei maengc kungx oix zoux cing-nzengc, mv zeiz oix zoux ei hnyouv hatc oc. Se hnangv nor. Jiex daaih, da'faam nyungc aeqv, Saa^lo^morn aeqv, zunc baamh gen. Hnangv naaiv ninh hnyouv mv beuv dangh aqv. Ninh hnyouv zunc jienv mingh, lorz jienv mingh, mauv jienv mingh. Hnangv nor, maaih mbu'ziex yaac mv gaux. Hnangv nor, oix maaih gauh camv, oix hingh mienh, oix nduov gauh butv zoih mienh, oix bun mienh nduov mueic jieqv ninh. Hnangv nor, zunc baamh gen nyei jauv. Baamh gen haaix ndau maaih haaix nyungc njien-youh fai maaih haaix nyungc mienh gorngv mienh maaih haaix nyungc nor, mbuo zuqc maaih taux nzoih nyei. Naaiv se benx Saa^lo^morn nyei maengc. Naaiv yiem da'4 yiemc, yiem nduov da'2 zaang da'4 yiemc gorngv se zaangc sou, yie zoux camv nyungc domh gong. Gorngv se zaangc sou, yie zoux camv nyungc camv gong, yie weic yie ganh zoux ziex norm biauv, zuangx ziex nzong a'ngunc biouv. Zoux biauv camv, yie zuangx a'ngunc biouv, duqv biouv zungv a'ngunc daaih zoux diuv daaih hopv hnangv nor. Liuz aeqv, yie ziouc duqv zoux hlo, gauh hlo jiex yiem Ye^lu^saa^lem Zingh ndaangc yie wuov deix zuangx mienh. Liemh nyei die, Ndaawitv Hungh diex zungv ndongc ninh. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh ndaangc ninh wuov deix zuangx mienh maiv dauh gauh hlo ninh aqv. Ninh duqv zoux nzengc aqv. Hnangv nor, hnangv naaic ninh lorz zoux hlo caux jienv. Maiv daan ndau wuov lorz njien-youh, lorz butv zoih jauv, zoux biauv ziex norm, domh biauv, hungh diex biauv ziex norm, zuangx a'ngunc huingx ziex nzong, maaih ndau jangv gorx, liuz aengx ndau wuov duqv zoux hlo, zoux hlo taux daauh, jiex daaih nyei liemh nyei die Ndaawitv Hungh diex zungv ndongc ninh hlo. Ninh gorngv hnangv nor nor, ndau wuov se benx mauv baamh gen, zunc baamh gen, baamh gen nyei njang-laangc haic, ninh duqv hnangv nor. Mv baac mbuo mangc gaax Baulo ni, mbuo buatc Baulo nor ninh buangv hnyouv ninh maaih nyei, yiem 11 yiemc wuov Fi^lipv^poi da'feix zaang gorngv, Yie yaac maiv zeiz hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc yie qiemx zuqc haaix nyungc. Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv, maiv gunv maaih camv fai zoqc, yie buangv hnyouv aqv. Hnangv naaic, ninh maiv zanc-zanc gorngv yie qiemx naaiv, yie qiemx wuov, naaiv, yie zuqc aengx longc wuov, zuqc longc naaiv, ninh maiv hnamv aqv. Ninh se maaih maengc ziangh duqv fu-sux Tin-Hungh ndorm muonz. Ninh zoux Ziouv nyei gong, kouv nyei, qangx yaac kouv nyei, gangx zuqc lorz nyaanh, ndau wuov, mingh ndau wuov lunh ndopv-liuh maaic, weic duqv nyaanh daaih yaac mingh tengx, qiemx zuqc tengx nyei mienh. Liuz aengx ndau wuov, ninh yaac mv zanc-zanc gorngv ninh qiemx zuqc nyei jauv. Ninh hiuv duqv gorngv ndau wuov mbuo maaih nyei, mbuo buangv hnyouv aqv. Mbuo maaih jienv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ninh haih laengz zingh Tin-Hungh duqv dongh ninh yiem kouv nyei qangx, aqc nyei qangx, ga'naanh nyei qangx, buangh liuz aqv, ninh ndau wuov mv haiz ninh ndortv haaix nyungc. Naaiv se Baulo nyei maengc. Baulo nyei maengc se hnangv nor. Orv, ndau wuov jiex daaih maaih nyungc, maaih camv nyungc nyei, mv baac ndau wuov maaih nyungc nor gorngv maiv haih zanv ganh. Saa^lo^morn maiv haih zanv ganh. Saa^lo^morn Hungh Diex maiv haih zanv ganh. Yiem da'betv yiemc gorngv, Yie aengx weic ganh siou jiem nyaanh yaac siou puix hungh diex caux norm-norm saengv nyei zinh zoih. Yie weic ganh yaac maaih baaux nzung nyei m'jangc m'sieqv, yaac maaih jaav-zeih auv camv nyei, yietc zungv ziux m'jangc dorn nyei hnyouv oix longc nyei. Maaih ndau wuov jiem nyaanh, haiz gorngv haaix norm deic-bung, haaix norm saengv maaih haaix nyungc, ninh lorz taux daaih ninh ganh yaac maaih jienv aqv. Maaih zinh zoih la'haaix, dongh mienh camv maaih wuov ninh maaih, ninh yaac lorz taux duqv daaih maaih jienv aqv. Yie weic ganh yaac maaih baaux nzung nyei m'jangc m'sieqv, maaih นักร้อง houc ninh, maaih baaux nzung nyei mienh houc ninh, lorz ndau baaux nzung nyei mienh zuqv hoc nangv nyei fai zuqv ndau wuov nqaengc nqaengc nyei buoz-sin fai ndau wuov cangx heix bun ninh mangc yiem ninh nza'hmien, zoux bun ninh njien-youh naaic nyitc. Ninh yaac gengh ndau wuov m'jangc dorn zoux nyei sic, ndau wuov m'jangc dorn oix duqv nyei jauv wuov, duqv auv camv fai duqv nziaauc duqv ndau wuov nyei jauv naaic ninh gengh zoux taux nzoih nzengc. Hnangv naaic, longc nyei ninh gengh duqv longc nzengc. Se maiv haih zanv ganh, gamh nziex Tin-Hungh maiv haih zanv ganh. Bun maiv nqoi gauh haaix nyungc la'hlopv, haaix nyungc longx, haaix nyungc ciouv, haaix nyungc yuoqc mbuo nyei buonv-sin haih leih go Tin-Hungh, ninh mv gunv naaic aqv. Naaiv mbuo buatc Baulo bung haih gunv duqv ganh. Baulo, Tin-Hungh nyei bou, haih gunv duqv ganh. Yiem ndau wuov Tidatc Sou da'nyeic zaang 11, 12 yiemc, Tin-Hungh nyei en zungv biux mengh cuotv daaih weic bun maanc mienh duqv njoux. Naaiv nyungc en njaaux mbuo guangc nqoi dongh maiv taaih Tin-Hungh nyei caux baamh mienh hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv, ziouc yiem naaiv jaax lungh ndiev gunv duqv ganh, zoux baengh fim nyei, yaac gan longx Tin-Hungh. Mbuo yiem naaiv Baulo sai-diex gorngv mbuox mbuo gorngv, naaiv nyungc Tin-Hungh nyei en biux mengh cuotv daaih weic bun mbuo duqv njoux. Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn daaih njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih, yiem waaic nyei dorngx cuotv daaih, yiem nquin baamh gen nyei dorngx cuotv daaih, yiem mongh longh, buo longx buo dangv nyei ndau wuov nauc nyitc nyei jauv, maiv gunv ndortv deic nyuoqc nyei dorngx, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih laaix, bun ninh nyei Dorn daic yiem zuangx jaax maaiz mbuo daaih, maaiz daaih zoux haaix nyungc? Maaiz daaih bun mbuo longc mbuo nyei maengc naaic ndau wuov zoux taaih Tin-Hungh nyei jauv nyei aqv. Zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh daaih mbuo ziangh yiem naaiv mingh mbuo ziangh seix zaangc taaih Tin-Hungh. Naaiv nyungc en njaaux mbuo guangc nqoi dongh maiv taaih Tin-Hungh nyei caux baamh mienh hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv. Naaiv nyungc en njaaux mbuo guangc maiv taaih Tin-Hungh nyei sic caux baamh mienh hnyouv hanc zoux nyei sic. Liuz ziouc yiem naaiv jaax lungh ndiev gunv duqv ganh zoux baengh fim nyei yaac ganh longx Tin-Hungh. Dongh za'gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh naaic hnangv nor nyei. Guangc mv cing-nzengc nyei jauv daaih longc mbuo nyei maengc taaih Tin-Hungh. Liuz gunv jienv mbuo ganh, haih zanv ganh nyei, haih gunv duqv ganh nyei, nzang nyei, hiuv duqv gorngv haaix nyungc daaih hoic mbuo nyei maengc, bun mbuo zoux mv cing-nzengc nyei jauv, Tin-Hungh mv a'hneiv jauv naaic mbuo nzang nyei, zieqv duqv nyei, gunv duqv ganh nyei. Liuz aeqv, mbuo yangh ei Tin-Hungh nyei, puix Tin-Hungh nyei en nyei mienh nyei, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh nyei. Hnangv nor, Saa^lo^morn naaic ninh mv gunv naaic, buatc deix ganh nyungc haic. Nor naaiv aqv, ndau wuov benx mbuo buatc taux, se gorngv mbuo yietv daaih da'beiv nor, mbuo buatc taux i norm i nyungc maengc naaic gengh ndau wuov, gengh ganh nyungc haic aqv. Nzunc hnoi mbuo aengx buatc taux jiex daaih, Saa^lo^morn naaic ndau wuov taaih baamh gen, ndau wuov Baulo naaic simv baamh gen nyei. Yiem da'betv yiemc, yie aengx weic ganh siou jiem nyaanh yaac siou puix hungh diex caux norm-norm saengv nyei cin-zoih weic ganh, yaac maaih baaux nzung nyei m'jangc m'sieqv, yaac maaih jaav-zeih auv camv nyei, yietc zungv ziux m'jangc dorn nyei hnyouv oix. Daaih dongh jang mbuo duqv doqc wuov. Mv baac mbuo aengx buatc taux gorngv naaic benx taaih baamh gen nyei, taaih baamh gen. Mbuo nyei hnyouv caux mv sienx Tin-Hungh mienh nyei hnyouv naaic fih hnangv mi'aqv. Mienh muoz-doic oix haiz mienh buang waac mbuo haaix nyungc yiem naaiv siang-hnyangx. Maaih deix gorngv, O, bun mienh, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih, bun meih wangc siangx, ndau wuov a'hneiv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, ndau wuov hnamv Tin-Hungh gauh camv faaux nor, mbuo haiz mv nangc haaix aqv. Gorngv tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih longx nyei henh dauh, โชคดี เฮงๆ รวยๆ naaic, Janx-Taiv waac. Corc haih เฮงๆ รวยๆ nor, mbuo haiz a'hneiv gau. Mbuo butv zoih oc, butv siang-hnyangx bun mbuo butv zoih oc, duqv longx nyei henh dauh, maaih qangx haih duqv lekc, duqv ndau wuov maaiz duqv, ndau wuov nyaanh maaiz guaih duqv baeqc zoih camv nyei nor, mbuo haiz, o, deix waac naaic a'hneiv haic. Daaih nyungc hnyouv naaic aqv, benx Saa^lo^morn nyei hnyouv oc. Dongh nyungc hnyouv ndau wuov oix butv zoih, oix njien-youh nyei jauv. Mv baac bun taux Baulo nor, mbuo hnangv nor, mbuo buatc Baulo simv baamh gen oc. Yiem da'nyeic Ko^lin^to da'luoqc zaang 17 yiemc, weic naaiv Ziouv gorngv, ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, ninh oix Tin-Hungh nyei waac. Ziouv gorngv naaic, ninh gengh oix haic aqv. Ninh gengh oix ei Ziouv gorngv nyei waac. Weic naaiv Ziouv gorngv, meih mbuo yiem ninh mbuo mbu'ndongx oix zuqc cuotv daaih, oix zuqc caux ninh mbuo bun nqoi, maiv dungx muoqv maaih uix nyei ga'naaiv. Yie ziouc zipv meih mbuo. Tin-Hungh naaic heuc mbuo nduov mv dungx caux baamh gen, nduov mv dungx mingh zunc baamh gen niaa. Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih. Liuz Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, mbuo za'gengh oix zuqc cuotv daaih, oix zuqc bun nqoi, mv dungx aengx da'nqaang mingh zunc baamh gen naaiv aqv. Liuz aeqv, simv maiv dungx mingh muoqv maaih uix nyei jauv, mv cing-nzengc nyei jauv, dongh Tin-Hungh mv a'hneiv nyei jauv, zuiz nyei jauv laaih wuov. Hnangv Saa^lo^morn naaiv yietc auv hengx nqox jauv, maaih ziex dauh m'sieqv dorn aengx hienx ganh nyungc zienh taux jienv naaic, nduov gengh mv simv maaih uix nyei jauv aqv. Liuz aeqv, Baulo naaic ninh simv maaih uix nyei jauv. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh oix mbuo simv maaih uix nyei jauv. Liuz hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic zipv dongh wuov mienh cing-nzengc nyei mienh, naaic ninh zoux cing-nzengc nyei jauv. Hnangv naaic naaic se nduov wuov, naaiv benx Saa^lo^morn caux Baulo mv fih hnangv. Nzunc hnoi meih aengx buatc taux Saa^lo^morn naaic maaih waaic nyei hnaangx-daauh dorh baeqc fingx leih go Tin-Hungh. Waaic nyei hnaangx-daauh, Janx-Taiv waac gorngv อิทธิพลชั่ว, อิทธิพลเลว. Mbuo zoux hlo nyei mienh naaiv, mbuo duqv mienh taaih mbuo, duqv mienh muangx mbuo, duqv mienh mangc mbuo zoux nyungc zeiv aqv. Dongh naaic aqv, nduov wuov mienh taaih mbuo, mienh wangc mbuo, mienh oix zuqc, mienh gan mbuo naaic aqv, mbuo gengh oix zuqc faix fim. Gorngv nduov wuov mienh taaih mbuo, mienh gan mbuo liuz mbuo bangc wuov dorh mienh mv benx nyei jauv nor, mienh gan mbuo caux jienv mbuo mv benx naaic, mbuo heuc waaic nyei hnaangx-daauh, waaic nyei hnaangx-daauh. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv nduov wuov Saa^lo^morn maaih waaic nyei hnaangx-daauh dorh baeqc fingx leih go Tin-Hungh. Yiem Ye^lu^saa^lem dong bung maengx nyei mbong gu'nguaaic, Saa^lo^morn zoux norm hlang nyei dorngx zaangc Mo^apc Mienh nyei gamh nziev haic nyei Ke^motv Zienh, caux Ammon Mienh nyei gamh nziev haic nyei Molekv Zienh. Mbuo buatc Da'yietv Hungh Douh 11 zaang da'7 yiemc, buatc Saa^lo^morn ninh zoux hungh, ninh mbiouh nyei ziangh hoc ninh auv heuc ninh zoux nyungc, ninh zoux aqv. Deix janx-muangz heuc ninh oix nyungc, oix baaix ninh mbuo nyei zienh, oix baaix ninh miuc-mienv. Molekv, Mo^apc Mienh auv heuc ninh oix baaix Mo^apc nyei mienv, ninh yaac zoux ninh mbuo nyei miuc-mienv bun. Wuov Molekv Janx auv heuc ninh oix baaix Ammon nyei mienv nyei gamh nziev haic nyei zienh. Gunv gamh nziev zoux gamh nziev nyei sic, mv baac ninh yaac zoux bun ninh mbuo. Hnangv naaic I^saa^laa^en Deic-Bung ziang naaic maaih nduov baaix miuc-mienv nyei jauv bieqc daaih. Mv hnangv nduov ninh die Ndaawitv zoux hungh nyei ziangh hoc, ninh gengh zoux lorz hlopv nyei jauv. Ninh gauh hlo ninh nyei die lorqc, mv baac gauh hlo yiem waaic nyei jauv. Ninh hnaangx-daauh gauh hlo ninh nyei die, mv baac yiem waaic nyei jauv. Nor mbuo buatc taux gorngv maiv tengx haaix nyungc, mengh dauh mengh hoc, meih duqv mengh dauh mengh hoc hlo, meih duqv mienh taaih meih camv naaic, mv tengx haaix nyungc. Se gorngv meih mv gamh nziex Tin-Hungh aqv, gorngv meih mv taaih Tin-Hungh hnangv nor, naaic benx waaic nyei hnaangx-daauh. Daauh nzuonx mbuo buatc Baulo naaic maaih longx nyei hnaangx-daauh oc. Maaih longx nyei hnaangx-daauh dorh jiu-baang hiaangx. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'1 zaang da'9 yiemc gorngv taux Baulo nyei maengc. Wuov deix zuangx mienh gorngv, Yie mbuo mingh meih mbuo naaic, meih mbuo hnangv haaix nor zipv yie mbuo, yaac gorngv meih mbuo hnangv haaix nor guangc liuz miuc-fangx daaih lorz Tin-Hungh weic fu-sux ziangh jienv nyei zien nyei Tin-Hungh, zien nyei Tin-Hungh, ziangh jienv nyei zien nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo duqv buatc taux gorngv Baulo duqv mingh dorh Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh. Liuz aeqv, Baulo duqv njaaux ninh mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei leiz. Baulo duqv dorh ninh mbuo wuov guangc nzengc miuc-fangx, miuc-mienv, daaih lorz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, liuz daaih fu-sux ziangh jienv nyei Tin-Hungh, daaih zoux puix ziangh jienv nyei Tin-Hungh aqv. Liuz aeqv, mv zeiz gorngv wuov Baulo ganh gorngv, ceng ninh ganh nyei gong, mv baac zuangx mienh duqv buatc taux Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang nyei ziangh ndorm muonz nyei maengc, aeqv, hiuv duqv gorngv naaiv Baulo dorh ninh mbuo daaih sienx, naaiv Baulo njaaux ninh mbuo, Baulo maaih hnaangx-daauh dorh ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh aqv. Liuz aeqv, liepc duqv ziex norm jiu-baang, se Baulo nyei maengc. Baulo nyei maengc maaih longx nyei hnaangx-daauh bun mienh duqv zuotc hnangv nor. Naaiv mbuo buatc setv mueiz aqv, Saa^lo^morn duqv haaix nyungc? Baulo duqv haaix nyungc? Setv mueiz, Saa^lo^morn nyei buonc, buatc ninh hnamv duqv tong nyei ziangh hoc ninh hnangv nor gorngv, yiem da'2 zaang 16 yiemc, mv baac gox haic aqv. Gox, maiv maengc ziangh mingh hingv aqv, se daaih kuv jangx hnamv duqv tong. Jangx ka'lormx waac gorngv, กว่าจะฮู้ก็บ่วาย กว่าจะอายก็บ่เฒ่า กว่าจะฮู้พระคำพระเจ้า บ่ดีเข้าบ่เหี่ยว. Mbuo yiem Janx-Taiv yiem naaiv Janx ka'lormx dorngx nor, mv baac mienh muoz bieqc hnyouv nyei oc. Mv baac yie tov faan oc, ninh gorngv, taux meih siangx haih hnamv duqv cuotv aeqv, meih zungv nduov wuov, aav lamh zuqc daic aqv nyei. กว่าจะฮู้ก็บ่วาย กว่าจะอายก็บ่เฒ่า. Taux meih haih hiuv duqv nyaiv ziangh hoc meih zungv gox korqv nzengc aqv. ก กว่าจะฮู้พระคำพระเจ้า บ่ได้เข้าไปเหี่ยว Taux meih hiuv haaix dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc aqv, zungv taux ziangh hoc meih bieqc zoux gemh aqv, biopv janx-daic mingh biopv, mingh bieqc kuotv aqv, hnangv nor naaic. Mbuo buatc taux Saa^lo^morn naaic hnangv naaic. Taux ninh gox daaih nyei ziangh hoc ninh gorngv, weic zuqc cong-mengh mienh caux mienh hngongx mienh fih hnangv nyei, maiv maaih mienh jangx ninh mbuo lauh. Mbuo maaih cong-mengh hlo haic, fai mbuo nduov wuov butv zoih haic, mbuo guai haic, nduov wuov caux mienh hngongx mienh naaic daaih fih hnangv nyei, maiv maaih dauh jangx ninh mbuo lauh. Hoz nqaang nyei hnoi-nyieqc i nyungc zungv la'kuqv nzengc mi'aqv. Lauh daaih naaic mienh la'kuqv mi'aqv. Maiv gunv guai fai hngongx, yietc zungv zuqc daic fih hnangv nyei. Yietc zungv zuqc daic fih hnangv nyei. Meih guai haic, meih maaih cong-mengh butv zoih la'haic camv, mv baac yietc zungv zuqc daic fih hnangv nyei. Yie ziouc nzorng haic maengc, weic zuqc yiem lungh ndiev zoux nyei yietc zungv sic kungx bun yie nzauh, yietc zungv se kungx-morngh. Benx setv mueiz benx kungx-morngh hnangv nyei. Setv mueiz zuqc nzauh hnangv. Setv mueiz se naaic nzauh dongh wuov duqv longc mbuo nyei maengc jiex daaih zaaux mingh henh mbienc nyei jauv, mv duqv zoux horpc Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh nyei hnyouv. Zoux daaih nyei jauv naaic baac liaauv naaiv baamh gen mi'aqv. Mienh la'kuqv mbuo butv zoih fai guai haic fai la'kuqv nzengc mi'aqv. Daauh nzuonx daaih nduov wuov mbuo buatc Baulo bungx. Baulo taux ninh zuqc wuonx jienv Lomaa Zingh nyei loh, zunh hnoi Janx dingc daix ninh nyei ziangh hoc, dingc zuiz weic zuqc ninh mingh zunh kuv fienx. Ninh zuqc daic weic fu-sux Tin-Hungh, bun nzengc nyei maengc bun Tin-Hungh. Mv baac dongh ninh oix duqv mingh wuov, ninh hnangv nor gorngv, Baulo duqv ziangh maengc, ninh gorngv, Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Taux wuov norm hnoi, baengh fim nyei siemv zuiz jien se Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie. Ninh gengh maaih wuonv hnyouv haic gorngv ninh duqv cuotv naaiv baamh gen mingh, ninh buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh a'hneiv ninh weic zuqc ninh zoux nyei gong aengx duqv nduov Tin-Hungh bun zingh nyeic ninh, benx nduov yietc norm ningv dongh Tin-Hungh siou jienv bun ninh. Ninh duqv taux wuov duqv norm ningv yiem Tin-Hungh nyei buoz ndongx bun ninh nyei nqorngv, ndongx njiec ninh nqorngv, benx yietc norm nduov ziangh maengc nyei ningv, duqv yietc liuz nyei ningv. Wuov, maiv daan bun yie hnangv, mienh muoz-doic, dongh naaiv joux naaiv oc, yie tov mbuox mienh muoz, mv zeiz Baulo ganh maaih leiz duqv hnangv. Maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh ziouc zuov ninh aengx daaih wuov deix mienh. Yietc zungv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh wuov mv longc mbuo nyei maengc hnangv Saa^lo^morn nor, mbuo yietc zungv zoux horpc Tin-Hungh, yietc zungv fu-sux Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz taaih baamh gen mienh camv gorngv nyei waac. Mv dunx mienh camv oix nyei jauv, gauh camv nyei mienh oix nyei jauv daaih baeng zuqc mbuo. Mbuo, Tin-Hungh oix mbuo, mienh zoqc nyei mienh oix mbuo, oix naaiv seix zaangc. Baamh gen mv taaih mbuo, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh taaih mbuo. Dongh nyungc mienh naaiv zuov jienv Tin-Hungh daic hnoi naaiv, mbuo dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo yaac caux jienv duqv norm ningv caux jienv nyei. Naaiv ningv maaih liouh jienv camv nyei, mv zeiz liouh bun Baulo ganh nduqc dauh hnangv, liouh bun meih bun yie caux jienv. Mv baac mbuo zuqc mv dungx longc mbuo nyei maengc hnangv Saa^lo^morn nor. Haaix dauh ih zanc hnangv Saa^lo^morn nor, mv zaih bun mienh muoz aengx haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih hnangv Baulo nor, mbuo haih duqv maaih wuonv hnyouv, mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Se ndaauv deix mv baac ndau wuov benx yietc nyungc ndau wuov njaaux duqv yie camv haic, njaaux yie camv haic nyei, taan bun benx ndau wuov mbuo nyei siang-hnyangx nyei seix nyei maengc, 2025 nyei maengc oix zuqc zoux nyei jauv, simv jienv mv dungx hnangv bun baamh gen baeng mbuo hnangv Saa^lo^morn nor, mv baac bun mbuo zunv dingc hnyouv hnangv Baulo nor, mv gunv aqc nyei, mv gunv maiv mienh, baamh mienh mv taaih, mbuo mv hnangv baamh mienh, mv baac mbuo Tin-Hungh taaih mbuo gauh longx jiex nyei. Wow, mienh muoz, laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh weic dangh mbuo, laengz zingh Tin-Hungh weic yaac fuqv fin-saeng oc, duqv mbenc ih muonz nyei Ging-Sou duqv lengc jeiv nyei dorh mbuo daaih mangc taux i dauh nyei maengc. Maaih yietc dauh nyei maengc, Janx-Taiv waac ninh mbuo gorngv เริ่มสวยแต่จบไม่สวย oc. Liuz aengx maaih yietc dauh nyei maengc, เริ่มไม่สวยแต่จบสวย. Da'yietv dauh oc, เริ่มสวยแต่จบไม่สวย se Saa^lo^morn nyei maengc. Jiez gorn duqv nzueic nyei, jiez gorn daux gaux lorz Tin-Hungh, daaih tov cong-mengh, mv baac setv mueiz nyei maengc zuqc mv nzueic oc. Zoux daaih nyei sic setv mueiz se mv nzueic. Mv baac Saulo yietc dauh oc, เริ่มไม่สวยแต่จบสวย. Saulo nyei maengc oc, fai Baulo nyei maengc jiez gorn ninh zunc zorqv sienx Yesu nyei mienh daix oc. Mv baac nqa'haav ninh goiv hnyouv, ninh duqv buangh Ziouv Yesu Giduc, ninh duqv goiv hnyouv liuz ninh fu-sux Yesu, fu-sux Tin-Hungh, zorqv ninh maengc fungx bun Tin-Hungh, cuotv mingh zunh kuv fienx. Mv gunv nqa'haav laai taux ninh oix zuqc guangc maengc, ninh yaac laengz guangc maengc. Hnangv naaiv nor mbuo buatc taux ih muonz yaac fuqv fin-saeng duqv dorh mbuo daaih juangc jienv mangc taux i dauh, i dauh nyei maengc, i dauh nyei nyungc zeiv oc, gengh longx haic nyei nyungc zeiv hnangv. Ih muonz mbuo buatc gorngv Saa^lo^morn lorz baamh gen nyei njien-youh, setv mueiz se zuqv zipv hnyungv kungx morngh. Mv baac Baulo ninh lorz Tin-Hungh mv bung, setv mueiz ninh duqv ziangh maengc nyei ningv. Wow, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor, guv liemh fin-saeng ni duqv muangx duqv haiz liuz oix longc Saa^lo^morn, yiem Saa^lo^morn bung fai yiem Saulo bung? O, laengz zingh naaic taux lorqc liuz, yie hnamv daaih mbuo baamh mienh nor, se gorngv mbuo oix ei baamh mienh nyei eix nor, mbuo ndongc haaix zungv gan Saa^lo^morn nyei orqc. Mv baac gorngv mbuo oix hnamv taux mbuo oix duqv nqa'haav hingv duqv longx, oix bun mbuo duqv dongh Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei ziangh maengc nor, mbuo ndongc haaix zungv oix zunc Baulo nyei jauv. Mv gunv mbuo zunc mv zaaic Baulo, mv baac mbuo oix mingh ninh wuov bung jauv. Yie jangx taux se wuov dauh Alexander, dongh wuov janx nyei waac gorngv Alexander the Great wuov orqc, ninh yaac benx yietc dauh dongh mborqv jaax henv gau. Ninh lunx nyei, ninh mborqv hingh ziex norm deic-bung, mv baac ninh lunx nyei ninh daic mi'aqv. Ninh mbuo porv mengh gorngv ninh naaic ninh mauv baamh gen, ninh hopv diuv, ninh maaih ziex dauh m'sieqv dorn. Mbuo mienh naaic pou-tong lungh ndiev nyei mienh daaih hnangv naaic, da'faanh haaix dauh butv zoih, haaix dauh maaih mengh dauh nor, m'sieqv dorn ngorc gorn dauh mienh mv fungc aqv. Liuz aqv, ninh hungh hec gau, zoux dongh wuov mv horpc jienv mingh, ninh naaic lunx nyei zuqc daic mi'aqv. Laaix nduov wuov, maaih m'sieqv dorn camv, ninh buangh zuqc baengc daaih daic mi'aqv. Ih jangx taux fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng laengz zingh ga'naaiv gorngv taux naaiv Saa^lo^morn nyei maengc caux beiv taux Baulo nyei maengc naaiv orqc liuz, se benx yietc kang dongh wuov donv mbuo yietc zungv nyei lorqc. Nduov mbuo mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh fai mv gaengh lauh fai fih hnangv nyei, naaiv benx yietc nyungc jauv dongh hungh hec baeng mbuo ei naaiv baamh gen nyei jauv mingh. Nduov Saa^lo^morn Hungh naaic, ninh yaac, Ging-Sou gorngv ninh guai, ninh guai jiex, yiem wuov ndaangc yaac mv maaih, nqa'haav yaac mv maaih hnangv ninh aqv. Naaiv mbuo hnamv daaih ninh bieqc hnyouv m'jangc dorn ninh hnyouv longx, ninh se daaih gorngv ei m'jangc dorn oix duqv nyei ninh duqv nzengc mi'aqv. Baamh gen naaic njien-youh nyei jauv, hopv diuv njien-youh nauc nyetc, maaih mienh ih zanc wuov, maaih mienh camv gau mingh mangc Janx fengx sin cangx heix lo haaix deix jauv orqc, baaux nzung lo haaix naaic ninh duqv nzengc mi'aqv. Liuz hnamv daaih lungh ndiev nyei m'jangc dorn naaic yaac mv maaih, hnamv daaih mv maaih ganh dauh m'jangc dorn longc nauv ndongc ninh camv aqv lorqc. Peix fuqv gau nduov wuov, ninh yietc dauh maaih 700 dauh auv, maaih 300 dauh jaax-zei auv naaic, hnangv haaix nor haih zoux duqv hingh. Mv baac naaiv ninh cingx daaih gorngv ninh zunc nyei baamh gen yietc zungv setv mueiz, ninh maiv haaix nyungc mi'aqv. Mbuo ninh zunc Tin-Hungh nyei wuov bung, yiem baamh gen kouv mv baac setv mueiz duqv ziangh maengc nyei ningv dongh longx haic. Yaac oix duqv tengx mbuo dauh dauh jangx jienv ih zanc maaih lungh ndiev nyei jauv camv gau, donv mbuo lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv, buatc maaih mienh maaih cie nzueic, maaih biauv nzueic, maaih dorngx kuh yiem, maaih camv nyieqc zunc deix jauv liuz, mbuo jangx jienv nor, nduov wuov Saulo, nduov wuov Saa^lo^morn ninh zoux hungh diex, mbuo yaac mv haih beiv mv duqv dangh hungh diex lorqc. Ninh biauv hungh dinc lo haaix, ninh gomv ziex norm biauv bun m'sieqv dorn, bun ninh auv yiem nyei biauv naaic, nduov wuov maaih camv gau deix naaic, mv zeiz la'guaih pou-tong mienh haih zoux duqv. Mv baac ninh nyungc-nyungc taux setv mueiz ninh gorngv naaic ninh ndortv nzengc mi'aqv. Naaiv kungx-morngh naaic se maiv maaih haaix nyungc mueiz hnangv. Mbuo nyei zeiv nyei sou ndongc haaix nyei longx, mv baac gorngv douz jiex liuz nor, maiv maaih haaix nyungc mi'aqv, benx buonc nzengc mi'aqv hnangv. Nduov wuov Saa^lo^morn nyei maengc ninh gorngv daaih hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo jangx jienv mbuo caux maaih maengc nyei, maaih deix se gox hnangv yie mbuo nor, maaih deix se lunx nyei. Jangx jienv nor, nduov wuov mv dungx bun baamh gen baeng mbuo. Se gorngv gox deix aqv, baamh gen yietc baeng mbuo hnangv nor, mbuo ganh gaanv aengx daaux nqaang zoux horpc Tin-Hungh. Lunx nyei wuov deix meih mbuo mv gunv m'sieqv fai m'jangc, meih mbuo jaa-ndaangc mbenc ziangx zuotc Baulo nyei nyungc zeiv, setv mueiz mv maaih haaix nyungc ndortv orqc. Nduov wuov peix fuc nyei lorqc. Nduov wuov Saa^lo^morn Hungh ninh gorngv ninh setv mueiz, ninh nyei m'zing buatc nyei, ninh oix nyei, ninh mv ngaengc haaix nyungc, ninh hnyouv ninh mv laanh haaix nyungc zoux aqv. Ninh setv mueiz, ninh gorngv mv maaih haaix nyungc mi'aqv, se naaic ndortv nzengc mi'aqv. Naaiv se dongh wuov lorz baamh gen nyei jauv daaih setv mueiz daaih mv maaih haaix nyungc mi'aqv. Mv baac lorz Tin-Hungh nyei jauv setv mueiz ninh oix duqv dongh wuov Tin-Hungh lorz liouh jienv bun mbuo, Ziouv Yesu liouh jienv bun mbuo nyei ningv. Hnangv naaiv oix orn dauh dauh nyei hnyouv mbuo sienx liuz Yesu, mbuo benx Giduc mienh, mbuo horpc zuqc zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc, zuotc Baulo nyungc, lorz dongh wuov duqv yietc liuz nyei maengc nyei wuov bung oc. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh oc. Laengz zingh Guv Liemh fin-saeng nyei oc. Fih hnangv yaac aengx duqv tipv deix jaav deix bieqc daaih bun mbuo duqv juangc deix, duqv mangc deix, duqv hnamv taux oc. Yiem naaiv baamh gen jiex nzunc lungh ndiev mienh oc, ninh mbuo oix lorz mv baac setv mueiz se kungx-morngh oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc, tengx mbuo bun mbuo lorz dongh wuonv nyei oc, wuonv nyei ningv oc, wuonv nyei baengh orn. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh mienh muoz, laengz zingh dauh dauh mienh muoz dongh duqv bieqc daaih juangc jienv gunv yiem naaiv Taiv deic fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv oc, Canada fai yiem haaix ndau, yaac baac dongh mbuo duqv bieqc daaih. Laengz zingh camv oc. Laengz jeiv nyei, jangv yaac maaih yietc dauh oc, fan club oc, Duo Yong, yaac fuqv fin-saeng nyei fan club oc, Duo Yong, meih jiem saeqv li nor. Hnamv daaih fin-saeng nyaam, jangx taux fin-saeng haic aqv. Oc, duqv bieqc daaih, mv baac jangx buatc, bieqc daaih buatc dangh hitv daaih, niouv cie mingh zoux gong mv bei oc. Zanc fin fin-saeng ni, zanc fin fin-saeng aac, duqv ih muonz nyei Ging-Sou hnangv haaix nor buatc taux nyungc zeiv? Se gorngv mbuo ih muonz duqv haiz Yauh Fu Saeng-Die zunh doz njaaux Ging-Sou naaic, mbuo duqv buatc taux Saa^lo^morn nyei maengc, mbuo hiuv duqv gorngv naaic, baamh mienh nyei jauv naaic mbuo hnamv taux mbuo yiem seix zaangc naaic mbuo mengh dauh mengh hoc haaix dauh yaac oix, butv-zoih butv-zieqv haaix dauh yaac oix, mv maaih dauh oix, mv maaih dauh oix kouv. Mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc yiem seix zaangc nyei jauv yaac da'fih hnangv, mv baac mbuo longc jienv jiex laaix ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv aqv, da'faanh Tin-Hungh bun mbuo yiem duqv jiex, nyanc duqv jiex, jiex duqv mingh naaic, mbuo oix zuqc faix fim. Ih jaax hnoi lungh ndiev yaac maiv hnangv ndaangc wuov torngx aqv. Lungh ndiev goiv yienc jienv mingh, siang jienv mingh, mienh maanh guai jienv mingh, yaac butv zoih jienv mingh, yaac waaic jienv mingh, waaic nyei jauv zunc jienv nqaang mingh. Za'gengh gamh nziex nyei sic camv, camv haic, mbuo hiuv duqv gorngv nor lungh ndiev. Dangh dangh wuov nyungc zeiv se daaih muonz fin-saeng-die njaaux Ging-Sou se tengx mbuo ganh, mbuo ganh oix zuqc faix fim. Mbuo nyei, hiuv duqv gorngv mbuo nyei seix zaangc naaic, mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo haiz 5, 6, 10, 7, 10 fai 8, 10 mbuo ga'naaiv duqv yiem baamh gen ndaauv haic aqv. Mv baac ei Tin-Hungh mangc njiec se mbuo nyei ziangh hoc la'zoqc haic. Diqv dien hnangv oc, diqv dien hnangv. Mbuo buatc lungh ndiev naaic maaih deix mienh naaic mv hiuv Tin-Hungh, maaih deix hnyangx-jeiv zungv hlang, hnyangx-jeiv zungv gox, mv baac mv hiuv taux dongh wuov ganh nyei setv mueiz hnoi nyei seix zaangc, baac njiec qaqv zimh lorz njiec qaqv zunc, mv baac maaih deix setv mueiz daaih, mv baac maaih deix liemh yietc zaangv wuom zungv duqv hopv, mv baac zungv mingh maiv naaic oc. Maiv nyungc zeiv se mbuo buatc hnangv naaic. Setv mueiz nor mbuo buatc taux gorngv, mbuo buatc taux Saa^lo^morn naaic ninh jiez gorn naaic, zunc jienv zunc jienv mingh mv baac daaux nqaang daaih hnyangx-jeiv gox aav lamh deix daic nyei ziangh hoc cingx daaih aengx duqv fiev daaih siou liouh daaih njaaux mbuo. Naaiv yaac yietc nyungc kuinx bun mbuo mv dungx se gorngv mbuo zunc hnangv ei ninh nor, setv mueiz nor mbuo daaih kungx morngh aqv. Baamh gen mbuo yaac mv maaih haaix nyungc daaih njoux duqv mbuo, tengx duqv mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei guoqv nzie yaac mbuo haih piatv aqv. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux gorngv ih jaax hnoi mbuo baamh mienh seix zaangc mbuo hiuv duqv gorngv zunc jienv zunc jienv mingh daaux nqaang setv mueiz za'aengx haih hnangv wuov Saa^lo^morn nor, haih gorngv kungx morngh kungx morngh nyei fai? Maaih nzauh heix za'naaic mv haih gorngv nyei wuov. Za'naaic mv haih gorngv kungx morngh, mv baac za'naaic daic mi'aqv. Fih hnangv nyei oc, laengz zingh oc, Zanc Fim Fin-Saeng oc, yaac fih hnangv nyei duqv jaa deix. Mv dungx hnangv jangx yaac Fuqv Fin-Saeng gorngv nor, กว่าจะฮู้พระคำ ก็ไปปลายแห้ว nor oc. Zanc mbuo nyei ziangh hoc gaav deix hoqc hiuv, gaanv deix caangv qangx, mv zeiz zuov aav lamh daic cingx daaih, O Tin-Hungh aac, oix hnamv haic Ging-Sou, oix hoqc hiuv Ging-Sou, yie oix souv jiez sin fu-sux Ziouv Tin-Hungh, oix zungv maiv qaqv aqv. Mv dungx zuov taux norm-norm qangx. Gorqv kaav, mv dungx zuov taux norm qangx oc. กว่าจะฮู้พระคำ ก็ไปปลายแห้ว oc. Nor gorqv kaav. Laauh dauh, ok. Ndau wuov yaac Fuqv Fin-Saeng njaaux jienv mingh, gorngv jienv mingh, ninh hnamv jienv yie ganh buonc. Se gorngv yie hnangv Saa^lo^morn nor, nziex yie zoux gauh waaic Saa^lo^morn gauh camv. Mv hiuv, weic zuqc ninh za'gengh maaih hatc maaz benx hungh diex, zinh nyaanh yaac camv, ziex norm guoqv, ziex norm guoqv nyei dorh sieqv, dorh fun, ndau wuov dorh fun, dorh fu'jueiv daaih, daaih fu-sux ba'cunv taux gaengh ndaangc nzengc naaic. Gengh aqc gorx lorqc. Mbuo hnangv, mv gorngv Saa^lo^morn nor benx mbuo nor mv baac nziex zoux gauh jiex ndaangc naaic yaac mv baac gaengh hiuv. Mv baac se mbuo se mbuo buatc mv deix baamh gen mienh haaix dauh zeiz lorqc, naaiv baamh gen lorz nyei jauv nqa'haav laai se haiz gorngv fin-saeng gorngv benx kuh morngh se benx mv maaih lamh longc, mv haih duqv. Mv baac hnangv Baulo sai-diex za'gengh njaaux duqv longx haic, orn hnyouv, ninh lorz lingh wuonh wuov bung, lorz taux ziangh maengc yietc liuz ziangh maengc wuov bung, nqa'haav ninh duqv yietc liuz ziangh maengc, gengh haiz longx hnyouv haic. Mbuo dauh dauh yiem naaiv baamh gen se hnangv gorngv hnangv ndau wuov zanc fin-saeng gorngv nor haiz longx hnyouv haic, ndau wuov dangh baav hnangv, hnangv jiex yietc norm tei fai hnangv jiex diuh jouh hnangv, mv lauh. Naaiv se orn hnyouv. Laaih yietc zungv fin-saeng gorngv nzoih deix, yie mv zuqc gorngv camv oc laaih. Laengz zingh, laengz zingh yietc zungv fin-saeng, laengz zingh yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dauh dauh dongh longc mbuo duqv bieqc naaiv daaih dorh jienv duqv buangh doic, maaih ziex dauh nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh. Tov duqv deix dienv mbuo, wuov doqc deix mbuo nyei waac maah. Nor tov doqc deix dienv ninh mbuo nyei mbuox oc, dongh bieqc naaiv daaih naaiv dauh Max Jaux oc, วราพร เนเธอร์ไทย Nari oc, Nari Tam oc, Christian Yaac Win Leng oc, Jiou Saev Fongx, Liuz Lakv oc, Liuz Lakv, วนิสา ศิลเพียร oc, Dangc Tan Min oc, Julie Saev Jaux oc, Nadin Dorh, yaac duqv bieqc naaiv daaih yangh naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo dauh dauh maaih mienh camv nyei yiem Janx-Zei Deic-Bung Zeiz Fei, hnangv naaic yaac duqv bieqc naaiv daaih, laengz zingh camv oc. Aengx caux jienv naaiv maaih ziex dauh nyei oc, naaiv Jiem Saev Paan yaac duqv bieqc naaiv daaih, laengz zingh oc. Taiv deic nyei Janx-Zei nyei Zeiz Fei, Janx-Zei nyei mienh muoz camv nyei oc, camv nyei fiev fiev nzaangc bieqc daaih yaac bieqc daaih mangc. Nzauh jienv naaiv dauh Jiem, Jiem Fin Li oc, Meiv Guoqv fih hnangv nyei Wan Naa, Saeqv Deix, laengz zingh camv oc, laengz zingh naaiv deix dauh dauh orqc, mienh muoz yiem naaiv Janx-Zei. Dorh Yienh Henrik oc, Fei Fin, Saeqv Sin, Yuv Pin, Manv Seng, Saeqv Paan, Lamh Baang wuov oc, orqc, hnangv naaiv nor yie duqv bieqc naaiv daaih Saeng Ndienh, orqc, yiem ndiev La'yorng, orqc, a'hneiv oc, a'hneiv duqv mbuo yietc zungv bieqc naaiv daaih buangh doic, orqc, San Fin Saeqv Jaux, orqc, Fo Lin Stacy, orqc, yie duqv bieqc naaiv daaih laengz zingh, orqc, Ndau Waac Ndi Maaih Jai Sapv oc, nzauh jienv Orqc, Ni Ndaa, orqc, laengz zingh mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih Goiv Saeqv Li oc, Alaska wuov, orqc, yie duqv bieqc naaiv daaih buangh doic Lu Fuqv, Lu Fuqv Yangh, Lungh Wuov Za'naaiv, orqc, Fai Bi Ndaa, Jiem Seng, orqc, duqv bieqc naaiv daaih, duqv buangh doic yie naaiv orqc, gauh-kaeqv gengh a'hneiv haic, a'hneiv haic naaiv deix yietc zungv dauh dauh mienh muoz orqc, dongh mbuo gauh-kaeqv ziangh hoc siepv gau mbuo, mbuo duqv biei bieqc mbuo nyei dienx taaih aav lamh biei biaa hnyangx, dongh mbuo duqv live cuotv yiem naaiv Facebook fai YouTube naaiv orqc. Mv baac gorngv taux gauh-kaeqv yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih jiez gorn yiem bungx cuotv orqc, bungx cuotv yiem wuov dienx taaih dongh mbuo mv gaengh cuotv hmien wuov, aav lamh buangv 30 hnyangx nor fai? Yiem jiez gorn. Ih hnyangx buangv 30 hnyangx loh, buangv 30 hnyangx. Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix fai Tin-Hungh bun ziangh hoc nor haiz oix gorngv zoux norm leiz-baaix ceng Tin-Hungh, mv zeiz ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh dongh dienx taaih buangv 30 hnyangx duqv zunh kuv fienx, buangv lungh ndiev, yaac bun waac ziex norm guoqv nyei mienh duqv daaih sienx Ziouv, ziex norm jiu-baang cuotv, se duqv 30 hnyangx. Dongh wuov zoux dienx taaih nyei mienh corc maaih maengc ziangh jienv taux ih zanc. Mv zuqc gorngv zuov lauh zinh ndaangc Tin-Hungh dorh ninh mbuo nzuonx, mv maaih ziangh hoc zoux norm leiz-baaix fai laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv zunh ninh mbuo haaix nor lorqc, zeiz lorqc, mbuo hiuv duqv maah. Baac norm ziangh hoc dongh wuov 30 hnyangx mv zeiz gorngv dangh baav za'gengh lauh haic oc. Za'gengh wuov horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, yaac dongh ninh mbuo zunh kuv fienx yiem dienx taaih nyei mienh za'gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh ninh mbuo lorqc. Maaih zinh ziang ninh buatc maaih Guoqv Liemh Fin-Saeng, Tengx Bieiv, aengx caux maaih Liuz Zanc, aengx maaih da'nyeic dauh, maaih jienv wuov dauh baav se benx siang deix, hnangv Jiem En mbuo, Jiem En mbuo Muangx Zou, mbuo yietc zungv maaih camv dauh nyei cuotv dienx taaih. Hnangv gorngv mbuo cuotv dienx taaih naaiv Facebook nor, mbuo kouv loh jiez gorn duqv i buo hnyangx naaiv, se lunx haic, benx fu'jueiv lunx haic. Bieqc biaa hnyangx loh. Biaa hnyangx aqv. Haiz ndau nduqc dangh hnangv nor. Naaiv dauh wuov Jiem Fin Li oc, ninh heuc mbuo daux gaux, zeiz saah? Zeiz nyei oc, zeiz nyei. Tov wuov Zanc Fin Fin-Saeng oc, daux gaux weic dangh wuov naaiv dauh Jiem Fin Li ninh gorngv maiv nangc maaih baengh orn, tov daux gaux weic yie oc. Dangh mbuo maaih deix hnyouv nor nzauh beiv. Aengx caux dauh oc, caux dauh Christian, yaac Win Lengh naaic haaix dauh laaix hiuv nyei oc. Tov zuiz liemh zeih jangx cuotv, haiz mv jangx yaac Win Lengh naaic muangx norm นามสกุล jiex benx Janx fai ninh gorngv, laengz zingh oc, oix tov, aengx tov share fai chia sẻ naaiv oc, naaiv dienx taaih cuotv mingh oc, weic benx fuqv bun taux ganh dauh. A'hneiv nyei oc. Yie hnamv daaih ninh benx wuov mbuo mienh lorqc, ninh mv mbienc fiev mbuo mienh nzaangc, ninh fiev benx Janx nzaangc naaiv. แชร์เต็มที่เลยครับ แชร์เต็มที่เลย ครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณคริสเตียน ยาวิเลิง เป็นคนไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าเป็นคนเมียนก็ยินดีครับ แชร์พระพรนี้นะครับ ไปให้กับพี่น้องได้เลยครับ San Fin, laaix San Fin lu ziouc, ziouc San Fin. Ninh gorngv tov Tin-Hungh zipv jaaix fin-saeng mbuo dauh dauh oc, laengz zingh, laengz zingh ziex dauh lorqc, fiev daaih duqv doqc nzengc, laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Ok, nor mienh muoz nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem ih muonz mbuo juangc jienv hoqc ih muonz nyei Ging-Sou, ih muonz nyei hoc-dauh gengh maaih yietc nyeic njaaux taux mbuo. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo zuotc Saulo nyei maengc, mv zeiz zuotc Saa^lo^morn nyei maengc oc. Hnangv naaiv nor, liuz dih norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, buangh biauv daaih fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou liuz, dih norm leiz-baaix aengx guinh nzuonx taux Zanc Fin fin-saeng oc, aengx daaih njaaux mbuo oc. Hnangv naaiv nor, liuz nor ih muonz mbuo oix bun nzaanx doic nqa'haav laai mbuo daux gaux weic dangh oc, daux gaux weic Jiem Fin Li, tov Zanc Fin fin-saeng daux gaux weic oc. daaih dauh dorc yiem Meiv Guoqv ninh haiz maiv nangc maaih baengh orn, weic ninh nyei sin zaangc nyei jauv fai oc, dongh ninh buangh nyei baengc tongx. Aengx daux gaux weic mbuo dauh dauh mienh muoz gorx-youz domh muoz yiem naaiv dienx taaih haih duqv Tin-Hungh nyei njien-youh baengh orn dorh jienv mbuo aengx laamz jienv mingh yiem naaiv 2025 yiem naaiv norm hnyangx orqc, bun mbuo duqv baengh orn nyei. Yaac mv zeiz baengh orn hnangv, bun mbuo aengx hnamv Tin-Hungh jaa camv faaux, aengx maaih qangx fu-sux Tin-Hungh jaa camv faaux orqc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv dorh jienv bun mbuo ih muonz maaih lengc jeiv nyei kuv qangx bun mbuo duqv bieqc Iu-Mienh dienx taaih daaih, duqv juangc jienv nor, haiz jauv-fuqv saeng-dieh muonz njaaux Ging-Sou weic gorngv taux Saa^lo^morn nyei maengc yiem seix zaangc nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh mbuo jaax hnoi yiem jienv norm lungh ndiev, mbuo yiem jienv dongh baamh gen njien-youh orn-lorqc setv mueiz nyei lungh ndiev. Tov Ziouv ganh tengx jienv nor bun mbuo yiem seix zaangc mbuo oix zuqc faix fim goux loz mbuo nyei sienx fim. Maiv gunv mbuo yiem seix zaangc yie mbuo lorz nyanc lorz hopv, yie mbuo oix zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh, bangc Ziouv dorh yie mbuo hnoi-hnoi, bun yie mbuo oix zuqc gan longx Ziouv. Ziouv aac, norm hoc qangx yie mbuo juangc jienv nor daux gaux weic dongh wuov jiem-fim gorx ninh dorh sin zaangc maiv wangc siangx maiv nangc kuh yiem. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv nor bun ninh sin zaangc wangc siangx maaih qaqv baengh orn, ninh sin zaangc maaih baengc, tov Ziouv tengx zorc longx. Ninh nyanc ndie nor haih yaac haih tengx ninh sin zaangc nyei baengc duqv ninh sin henv daaih maaih qaqv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv meih mbuo yietc zungv dongh yiem dienx taaih nyei mienh, mbuo jorm hnyouv juangc jienv bieqc daaih muangx dienx taaih, juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Ziouv ganh bun Singx Lingh nyei qaqv weic dorh jienv bun ninh mbuo yiem naaiv hnyangx 2025, bun ninh mbuo jorm hnyouv ziepc zuoqv gan longx Ziouv Tin-Hungh camv faaux yaac jorm hnyouv hoqc Ging-Sou dorh Ziouv nyei waac daaih benx mbuo lingh wuonh nyei nyanc hopv, weic tengx mbuo gan longx Ziouv Tin-Hungh camv faaux jienv yietc hnoi yietc hnoi camv jienv mingh. Ziouv aac, meih mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou jiex daaih mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc njiec haiz mbuo buonc ziangh hoc. Tov Ziouv ceix fuqv njiec bun yietc zungv mienh muoz jiu-baang doic dauh dauh yiem lungh ndiev ziex norm guoqv ziex norm deic-bung. Mbuo laengz zingh Ziouv nyei en dorh zieqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh fuqv fin-saeng, yaac laengz zingh ziex dauh ih muonz mbuo duqv cuotv dienx taaih yaac duqv gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, longc hnyouv haic. Nor se laaix mbuo bye bye mienh muoz oc, fin-saeng aac, mbuo bye bye mienh muoz, dinh nor leiz-baaix.